Malam minggu aku mau ke depan beli makanan karena nasi goreng dekat rumah itu nggak buka. Jadi aku mau beli nasi gorengnya agak jauhan dikit dari rumah, di luar. Mari kita sekalian jalan-jalan. Udah capek kerja dari Senin sampai Sabtu sampai sore juga. Jadi kita jalan-jalan. Ini di Jalan Bangka 9. Kalau sebelah situ ada jual mie ayam, ada nasi goreng. Aku pengen nyoba nasi goreng yang sebelah sana. Ini daerah Bangka 9 malam hari. Oh, depan sana tuh ada jajanan. Ada yang jual bakso tusuk, dimsum. Ada mie ayam juga di situ. Kalau pagi ada yang jual es buah. Depannya lagi ada jual ayam goreng dan depannya lagi ada nasi goreng. Kalau ke kanan ada jualan macam-macam, ada seblak, ada kentang goreng. Mie ayam chili oil. Ada cimol bojot juga di sini. Cimol bojot. Bakso tusuk, di sana jual ayam goreng. Ini jual ayam goreng sama tahu. Kita coba nasi goreng seberang sana. Kita cobain di sini.